Ibrat farzandlari joybarınan jáne bir ájayıp jańalıq. Endi siz Ibrat Academy mobil qosımshası arqalı 13 ten aslam shet tillerin tez hám ańsat úyreniw múmkinshiligine iyesiz. Mobil qosımsha arqalı endi siz qálegen waqıtta, qálegen jerde ózińizge kerekli bolǵan shet tillerin biypul úyreniwińiz múmkin. Qosımshanıń jáne bir qolaylı tárepi, ol qaraqalpaq tilinde de islep shıǵılǵan. Onlayn til kurslarımız arqalı óz maqsetlerińizge erisiń. Tezde qosımshanı júklep alıń. Qosımshanı tezde ózińizge júklep alıń. Toqtań, toqtań! Joybar arqalı endi basqa millet wákilleri qaraqalpaq tilin de úyreniwi múmkin.